N'iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muherereye nino mu makungu ya kure, mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika, bariya nino ku mugabane w'abanyaburaya, umugabane wa Aziya, wa Afurika, mu bihugu nka Kenya, Uganda, Afrique du Sud, Mozambique, Malawi, mudukurikirana muherereye mu bihugu vy'ibibanyi, mu buseruko muri Tanzania, uburaruko mu Rwanda, uburengero muri Congo, abari ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko yiriwe avugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, reka tuyatangurire mu gisata c'umutekano, aho rero umuntu umwe yaraye yatowe ikiziga mu gatondo ko kuri uyu wa kane, mu gatondo karekare rero uyu yatowe ikiziga kikaba catowe mu gisagara ca Bujumbura muri zone Mukaza, aho rero biriko biravugwa ko uyu yatowe ikiziga ataciye amenyekana ico bikoze, yari umuntu w'umugabo biboneka ko akwije imyaka 35, aho rero igipolisi catwaye ico kiziga bakakijana mu bitaro kugira ngo baje gusuzuma, gukora hakorwe amatohoza icoba cateye urwo rupfu. Amakuru yizigiwe nuko rero hataciye ico kiziga nyine kitaciye kimenyekana coba ari icande, ariko abanyagihugu bakaba batekewe n'ubwoba cane, bamwe bavuga ko ari icoba uyu mugabo canke nyamugabo nyene yoba yiciwe mw'iperereza, hama ico kiziga bakaja kugita muri zone Mukaza, ngaho ni mu gisagara ca Bujumbura aho ivyo vyaciye bibera. Tuvuye kuri iyo nkuru reka tubashikirize ivyiriwe bivugwa kandi mu nzu y'amakoraniro mu Kigobe, aho abashingamateka bari bashashe. Agatorwasa arabaza umushikiranganji w'ubudandaji kuva aho ngo yokabera n'uryambere ikiyeri kimwe, icupa rimwe rya Amstel ririko riragura 20,000 vyose vy'amarundi, ngo mugabo kugira uronke Amstel urayivana muri Tanzania ukayinjiza fraude, kandi Amstel ikorerwa ngaha canke ihingurirwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Agatorwasa atakurya iminwa akaba yabajije uyu mushikiranganji w'ubudandaji Nijimbere, aho rero bamubajije ibibazo vyinshi, bamubaza ico bagomba gukora kugira ngo ivyo 20,000 canke uko guhingura izo Amstel ziboneke ku bwinshi, zidandazwe aho kugira ngo umurundi ayigure ayivanye muri Tanzania, kandi iryo hinguriro ry'ibinyobwa vya Burarudi Amstel nayo bayihinguramwo. Ibintu bibandanya gukomera cane. Ibara kandi biraboneka ko ryaguye mu nama y'abashingamateka ngaho mu Kigobe, ko umushingamateka Pamphile nawe muramuzi uyu ko atakurya iminwa, nawe yabajije umushikiranganji w'ubudandaji amubwira ko ngo amushimira cane ko arinda, ngo kuko bivanye n'ukungene ivyo mu budandaji vyifashe nabi, ukungene uyu Nijimbere. Kamenge, umushikiranganji w'ubudandaji, ukungene yahawe amabwirizwa canke yahawe ibwirizwa n'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye kagomba gutunganya ibiciro vy'ibidandazwa vyankenerwa ngaha mu Burundi, ariko ngo ivyo biciro yashinze ntivyahavuye bishigwa mu ngiro, ntivyakurikijwe na gatoyi, ahubwo abadandaji baraduza ibiciro umunsi ku munsi, umwanya ku mwanya, bakidandarija uko bifuza canke bavyipfuza. Ivyo rero bikaba biteje ingorane, amakenga akomakomeye cane, bakitwaza ibintu bidafise urufatiro, aho rero bavuga vyinshi ngo igitoro ntaco, ngo ibintu vyarazimvye, vyarabuze, amahera yarabuze, ivyo vyose akaba ari vyo babandanya bifashisha canke bavuga. Uyu mushingamateka Pamphile rero akaba yashimye, avuga ko uyu mushikiranganji ngo atakabaye ahinguka canke yitaba inama y'abashingamateka mu gihe ivyo ingingo yaciye afata zitaciye zikurikizwa canke zishigwa mu ngiro nk'uko amakuru ariko aragenda abivuga. Benshi bakaba basaba rero ko uyu mushikiranganji yogira ivyo ahindura. Ikiyeri kimwe 20,000, icupa rimwe, ivyo nta kamaramaza, ataho vyigeze biba ngaha mu gihugu c'Uburundi. Aho rero umukuru w'inama nshingamateka Gerase Ndabirabe uyu yaciye we abavuga ngo kuzimba ngo bivuze ko canke bisiguye ko ngo abanyagihugu bafise amahera yahe, ata mahera bafise nayo bari bafise. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yaraciye ayahindura ibipapuro, mwese murabizi. Ivyo vyose bikaba biri mu vyateye gutakaza agaciro k'ifaranga ry'Uburundi uringanije n'ifaranga mvamakungu canke amafaranga y'amanyamahanga, amadorari, amanyaburaya, amayero n'ayandi mahera atandukanye akoreshwa kw'isoko mpuzamakungu. Ivyo rero biraboneka ko ari ingorane ku Barundi, ku banyagihugu bato batoyi badafise umwimbu ukwiyeje wo kugira ngo bibatunge canke baronkemwo amahera azobafasha kuronka ibindi vyankenerwa batarima, batimbura ngaha mu gihugu c'Uburundi. Ingorane zikomakomeye cane ibiriko biragenda bishikira kino gihugu cacu c'Uburundi, bakaba rero basaba ko vyokabaye bihinduka. Mu yandi makuru muri politike y'Uburundi, inyuma yaho agatorwa Saba Mwatse umugambwe wa CNL inyankamugayo bakawuha Nestor Girukishaka, nawe yarahejeje kubona ko ivyo bamubwira ntatahure. Kuri kino gihe yatanguye kubitahura, naho yariye amahera y'umugambwe uri ku butegetsi, amahera y'umugambwe CNDD FDD. Kuri kino gihe inyuma yaho CNDD FDD itangaje ko ariyo yegukanye amatora 100%, intebe hafi nka zose zo mu nama nshingamateka zizoba zicayemwo umugambwe umwe wonyene wa CNDD FDD. Aha rero Nestor Girukishaka nawe akaba ari mu bateye ivyatsi ivyavuye muri ayo matora, yerekana ko ngo amatora yibwe n'umugambwe CNDD FDD, mara kandi we yarariye amahera yabo. Bamwe bati uyu Nestor Girukishaka nawe arashobora kuzokwisanga ari mw'ibohero. Baragerageje kwa Gatogwasa naho we vyanse gukunda ko bamuta muri yompi ngo bamupfunge, ariko vyaraboneka ko arivyo barondera ukungene bagomba gupfunga kumuta muri yombi Agatorwasa. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka, nagahwane, ndabikebanuye.